もスターアライアンスメンバー ANA 関西行き1710便をご利用いただきましてありがとうございます。この便は ANA とマカオ航空、山東航空、スターアライアンスパートナーとのコードシェア便でございます。機長は南島、副操縦士高橋、チーフパーサーは川上でございます。このボーイング737-700型機で皆様を3名の客室乗務員が関西空港までご案内いたします。ご用の際にはお気軽に客室乗務員に声をおかけください。離陸後の飛行時間は2時間を予定しております。ご到着までどうぞごゆっくりとおくつろぎください。スクリーンではこの飛行機の非常用設備についてご案内いたします。皆様ご覧ください。Good morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard ANA, a member of Star Alliance Flight 1710 for Kansai. This is a code-sharing flight with Air Macau, Shandong Airlines, and our Star Alliance partner.The captain in command of this flight is Takayuki Minamishima. The first officer is Yuki Takahashi, and I'm Chief Purser Emi Kawakami. Please let us know if you need any assistance, and we hope you enjoy the flight with us. We will now explain safety features of this aircraft. Thank you.